Moien, mir presentéieren Iech an dësem Video Iechternacher Beruffsleit, déi mat Schüler aus dem LCE ze dinn hunn. Mir hu 5 interessant Persoune getraff an se iwwer hiren Beruff a Relatioun mat de Schüler befrot. Ugefaangen hu mir beim Patron vun der Bäckerei Thinnes. Bonjour, mäin Numm ass Thinnes Claude. Mir hunn eng Patisserie hei zu Iechternach säit nun méi wéi plus ou moins 20 Joer. Vun deenen 20 Joer komme mer och scho säit 10 Joer an de Kolléisch, wat mer ganz gäre maachen. A mir hale Wäert drop, datt mer ons Saachen alleguer nach selwer maachen. Dat huet zwar och seng Ufuerderungen, dat heescht, mir fänken all Dag an der Bäckerei owes um 9 Auer un, an der Pâtisserie fänke mer um 3 Auer moies un. Ons Saache, wéi gesot, sinn ëmmer frësch gemaach. An der Paus, dat hu mer 10 Minutten Zäit an dat ass e bësse Stress, mee d'Schüler si ganz fein, kann ee soen. Ech hat elo an den 10 Joer ni Problemer. datt iergendwou ee probéiert hätt eppes ze klauen oder soss Topegkeete gemaach hätt. An dofir ass et ons eigentlech och ëmmer eng grouss Freed fir fir dohinner ze kommen. Lo komme mir zu eisem nächsten Interviewpartner, dem Här Paulus aus Pabeier a Co vun Iechternach. Sou, ech sinn de Julio Paulus, ech sinn hei de Patron am Pabeier a Co vun Iechternach, Librairie. Säit 2000 sinn ech hei mat, war ech hei mat Enana Bedeelegt, de Bermes, an dofir heescht de Buttek och nach ëmmer Bermes oder gëtt Bermes genannt. Den Här Bermes ass awer elo net méi do, säit zwee Jar. Ech féieren dat hei Geschäft alleng mat menger Fra. Mir hunn d'Zeitung, mir hunn Lotto, mir hunn och Schoulsaachen, mir maachen d'Schoulbicher a mir sinn awer och vill ugewisen an eis Studenten hei vum Lycée classique an och Déi Bulletten, déi Bulletane, déi hei all Dag erakommen, an dat ass eng Freed fir eis, d'Kanner ze gesinn, wéi si hei erakommen, Freed an ëmmer probéieren och eis e bëssen net richteg unzeschäissen, mee fir si einfach Zigaretten ze froen an an ze soen, datt se schonn al genuch sinn. Mir froen awer ëmmer d'Carte d'identité an dat ass awer dat. Geet lo lues a lues biergop, datt se net méi déi Jonken erakommen, da kommen ebe méi Eeler eran, Zigarette froen an dann, ok, mee mir hunn eis Responsabilitéit awer do raus. Als nächst komme mir zum Edy, eisem Lieblingsportier aus der Iechternacher Schoul. Salut, ech sinn den Ed Sassé, ech schaffen hei am Lycée zu Iechternach säit 1999. Ech sinn normalerweis Hausmeister, wéi een dat nennt, also homme à tout faire. Ech ersetzen heiansdo de Martin an der Loge, mee datt ech och mol heiansdo Hecke schneiden oder Wues méien oder d'Schüler emmerdéieren. Also dat Flottst wat ech gemaach, also wat ech elo maachen hei, Dat ass also Receptiounen, dat maan ech och heiansdo mam Gedrénks. Während dem Examen, wann d'Exame sinn, da muss ech och kucken, datt Gedrénks do ass. An wann Diplomiwwerreechung ass, dann natierlech och vill Gedrénks a vill Eessbares, wéi dat soll sinn. An dat Flottst wat ass, wat een hei ka schaffen, dat ass mat der Jugend zesummeschaffen. Dat hält mech jonk. Nach bei de Schüler emmerdéieren, dat ass d'Retenuen, dat ass am flottsten. Do sinn alt Kanner heiansdo, déi wëssen net, wéi se soll eng Biischt upaken, da muss een deenen dat och nach weisen, well se doheem net musse kieren. An hei kënne se dat dann ebe bäibruecht, wann se eng Dommheet gemaach hunn.